Si nikelengi Tuhan, jenda tole mari sikataken bujur man Dibata bas paksa enda. Kami i bas ngerana enda seh paksana kalimbubu Singalo Ciken. Tentu Singalo Ciken e enggo metua. Kalimbubundu metua bas kami. Jadi si nikelengi kami, kam kerinana anak beru kami, kuda dalin kami, Tarigan, Tambun ras Tamarus Dalinen, ikut pe anak beru menteri kami. Adi bas wari enda ning kami, adi kerna keriahen ukur, e payo kal bagi perdalan wari si sendah. I bas pagi ndai berkat kami rumah nari, seh kal ndai mederna udan. Seh kami sembah e enggo siang wari. Seh ita bas jambur enda tambah dekahna, tambah lasna. Bagem riahna ukur ka. Maka bage ning kami, seh ndai kami i bas los enda, i bas jumpa ndai kita enggo tambah riahna ukur kami, i bas kam pejabuken kempu e, idah kami senina sembuyakndu, i bas Tarigan Tambun e nari, tinebus beru Purba Ndube, pulung kal kap. I je lanai bo teh kami, em sada kebanggaan, sada keriahen ukur kami ndai i bas kam pejabuken kempu e. E makana bagi kataku ndai, amin pe metua Singalo Ciken e. Adi idahndu kepulungen kami, malem nge atendu, banci denga kita radu ras, ikut impalndu piga-piga, i bas ben enda pe sitatapen kita. Kam pe kerina anak beru kami, anak kami, beru Purba e, siang kerina ayo. E maka bagem bebere kami, Enos ras anak kami, beru Kembaren, beru Purba ning kami, i ja anakku, i bas kam pejabuken kempu enda, kami hanya ertoto kerna kam, sehat-sehat kam ku lebe, reh jumpa rejeki kam, je kami pe reh malem ate kami i bas kerna penumpakndu. Apai ka idah kami kerna kempu enda, amin gia ibabana, la kita suku Karo, enggo isahken jadi beru i Sinukaban, enda pe kami meriah nge ukur kami, saja adi arapen kami kerna kempu enda, kamlah tetap si ngajarisa, sebab kai kin ning kami gedang erbelas man kempu e, adi Singalo Ciken ning kam mungkin saja labo tehna kami ise. E maka bagem kempu, i bas kerna kam enggo njabuken bana, ibuatndu temanndu enda Sinukaban mergana, ia e acara ajarindu ia kerna adat Karo, sebab kam pe bagi kataku ndai mungkin labo kami payo tandaindu. Adi ingetndu Karondu gelgel apungndu si permandin, em bibi kami. Bagemi. Jadi kita tading i permandin. Jage kam pagi tading deh kam. Adi ning kami sikengkelengen kam, adina kerna situasi genduari, temanndu e siajar-ajarenlah. Ula kari iberat-beratkenndu saja bagi ukurndu. Anjar-anjar baba ia peraten Karo, dungna pagi meriah ngukur. E maka kepada kempu kami pun Sinukaban, ya belajar sama beru Kembaren ya. Gitulah. Jadi bagem kuakap sitik bas kami nari, adi bas kam pejabuken bana kempu, toto kami, enda sekula serasi kam bas pejabunndu, ya jumpa kam si nangkih mayang ras ntu cimpa, em arapen ka. Senda pe, e maka kita tetap ipasu-pasuna datken kejuah-juahen denga guna nimai kerja bebere kami. Si pemena lebe, nandangi kam anak beru kami Tarigan mergana, bage pe ras turang kami beru Sembiring ras beru Gurusinga. I bas paksa enda enggo ka erjabu bere-bere kami, Selamat kam kerina, man kam kerina, anak beru kami. Sehat-sehat kam, panjang umur, i bas pejabuken bebere kami enda. Ola kam magin-magin. Gelah lit ka pagi kerja kami, reh ka kam bage ate kami. Jadi seterusna man kam, bere-bere kami pe. Ndai nari enggo melala kalak erbelas e. Enda ipikir-pikirindu kerna kata-katana ndai, janah ikutkenndu, dalanken. Bage me harapen kami, gelah apai pe kami ola kecewa ate kami. Endam, maka panjang perjabunndu, i ja ge kam ringan, ya, bagi kata si pemena ndai ka nge, ertoto dan bekerja kam. Gelah banci kai si kataken kami ndai, terikutindu, la gia kerina lang, seperempat ah la gia ikut, me enggo masuk, bage me ateku. E maka sehat mejuah-juah kita kerina, la lit si magin-magin. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Enda toh. Singalo perkempun, malem dingen meriah ukur kami. I ja bebere kami si diberu, beru Tarigan, i bas bulan 5, enggo ngaloken pasu-pasu, tapi i bas wari enda enggo ka ersada arihndu. Kam anak beru kami, Tarigan mergana, lako ndungi peradaten i bas wari si sendah. Jadi kami pe i bas kalimbubundu, man bandu kam keluarga besar Tarigan mergana. Toto kami man Tuhan, sehat-sehat kam silih, bage pe turang kami beru Kembaren, i bas erjabuna bebere kami, pinakit si lilit i bas daging kulandu iangkatken Tuhan. Jadi kam pe sehat mejuah-juah. Ya, kami pe ngerana man bebere kami, Sinukaban, bage pe ras. Ya. Jadi mamam dah kam kenal kan? Ya, mamindu aja ngomong. Ya, jadi udah sebulan ya pasu-pasu kemarin. Udah pernah bertengkar? Belum. Udah pernah bertengkar setelah pasu-pasu? Belum, bagus. Tapi percayalah, ke depannya nanti pasti ada seperti yang dibilang depan tadi, pasti ada nanti yang membuat kalian bertengkar, dan itu biasa dalam rumah tangga. Tapi seperti yang udah dibilang di depan tadi, mamandu, mamindu, bolang semua, kalau gaduh pun nanti jangan sampai ke mamakndu, jangan sampai ke kampung, jangan sampai bibikndu yang di Bekasi, jangan ya. Selesaikan dengan baik. Gitu. Nggak mungkin nggak berantem. Kami sama mama ini sampai tua pun kalau seminggu sekali pasti berantem. Kalau udah lewat 10 menit kami ngobrol, pasti berantem. Tapi nggak pernah sampai dirunggukan anak beru, sampai ke apa, nggak pernah. Ya, jadi apa kuncinya supaya kita bisa saling merendahkan hati? Berdoa. Ya, mau makan berdoa, mau tidur berdoa, jangan lupa ke gereja. Ya, jadi secara persekutuan pun nanti mungkin kalian balik ke sana, ada persatuan orang Karo, ikuti, nakku. Ya, ikuti persatuan orang Karo. Biar tetap kam jadi orang Karo yang sesungguhnya. Jadi itu dari kami mama sama mami Tambun untuk mergana. Pengantin. Sehat kam bas erjabuna bere-bere kami e. Tandai-tandaindu kami, kami situhuna enda ras Rembang Radu Guru Singa, bapa kami nge si pemeren. Aku si Timbang Lawan nini Biring, erpako-pako mara singuda. Gelah tehndu kam turang kami. Jadi man bandu pe bere-bere kami, ya, tandai-tandaindu kami mamandu. Sekolah sasi kam bas perjabunndu, jumpa lagi ada beru ras jumpa pencarin. Enda toto kami puang kalimbubundu. Jadi man bandu Kembaren mergana pe, sentabi ma. Kuri gua maka anak beru nina ka nindu ka, aku pe mbiar nge. Man bandu anto sajalah ras ninandu kerina, la pala Kembaren ningku, aku pe mbiar awanen ka nge enda. Sehat kam, kai pe la pala tangkel e, lukuri tangkel ka pinakitndu. Anak kami Guru Singa enggo atur ngom kam erlajar. Labo gua-gua kel bagailah. Ege dem nge 100, ola kam mbiar. Jadi, endam kuakap, kam pe sehat kerina bas jabuna bere-bereta enda. Kam pe ras turang kami kerina ras bere-bere kami. Jadi, endam kuakap ka tambahan bas aku nari. Jenari terus ke depanna, Sehat-sehat kam, tetap mengalir terus rejekindu. Bage pe man kempu kami duana, selamat man bandu kam menempuh hidup yang baru. Bage ka terus ke depanna, sehat-sehat kam, tetap kam ersada arih, sangap kam mencari, jumpa kam pagi anak dilaki ras diberu, Tuhan si masu-masu kam kerina. Bujur. Apai ka kita si nambahisa? Ras man bandu pe bere-bere kami. Kam mungkin langa bo jelas tandaindu kami mamandu. Nah, enda pagi, sungkunndu mamakndu banci turikenna kerina, ise mamah ndai nindu. Jadi, i bas sada enda, nggo ndai melala kata ajar, ai begikenndu kerina, ikutindu, kami pe mamandu labo beluh kal nari nurikenca si apai pe, sebab kerina ndai enggo borong kalak enda. Jadi ertoto kami, sangap kam njabuken bana, ras man bandu pe sangap kam pejabuken bere-bere kami. Mejuah-juah, sehat kita kerina. Bujur. Bere-bere kami, sangap kam pejabuken kempu kami. Ya, enda tuhu-tuhu meriah kal ukur kami mamandu, bas pasu-pasuna pe tenahkenndu kami reh kami ku Bandung. Jadi, enda sungguh luar biasa, bas ja penenahkenndu kami, harus kam reh man nindu sempat engka reh ku Bandung. Jadi, man kempu kami, tahu bahasa Indo Karo? Ya. Selamat kam bas njabuken bana. Begitu juga dengan Yosi. Masih kenal sama Bolang kan? Waktu pemberkatan, saya hadir di Bandung. Jadi, nggo ndai mbue pedah nasihat yang diberikan keluarga semua, ini harus kalian ingat apa yang telah disampaikan, nasihat-nasihat yang baik. Jadi, saya mengingatkan kembali, kalian berdua telah menerima pemberkatan yang dari Tuhan melalui pastor. Apa yang diberikan itu, itulah dasar kehidupan rumah tangga. Maka apapun yang terjadi dalam keluarga kalian, ingat Tuhan. Karena Tuhanlah yang selalu mendampingi kehidupan kita. Jadi, yang seterusnya, saling menghargai mertua. Kalau kita saling menghargai mertua, itu adalah kebaikan yang diberikan Tuhan. Jangan kita menghargai orang tua masing-masing. Kalau menghargai orang tua masing-masing, itu semua orang bisa. Tapi kalau menghargai mertua kedua belah pihak, itu yang selalu yang diberikan Tuhan kebaikan di dalam keluarga. Jadi, khususnya man cucu kami, Beru Tarigan, di Batam. Kami ras Bapak tetap sama. Jadi, begitupun kalian sampai di Jakarta, tetap juga itulah perjuangan Bapak. Kalau istilah sekarang, sengsara membawa nikmat. Maka apa yang diberikan pada hari ini, itu adalah kebanggaan bagi orang tua. Maka selalulah mengingat Tuhan dimanapun kalian nanti berada. Kalau kam tinggal di Bandung, kalau kalian nanti ke Jakarta, mamandu di Jakarta semua. Jadi singgah dia di Pasar Senen. Kalau Bolang tinggal di Duri. Maka inilah yang saya sampaikan kepada cucu kami berdua-dua, sama Yosi dan Yesi, supaya selamat kam menempuh hidup baru. Sekian dan terima kasih. Bujur. Kerina erdalan alu mehuli. Tujuken kami lebe, man bandu kam kakak ras kerina turangku. Selamat kam pejabuken bebere kami enda, ertambahna kesehatenndu, ertambahna rejekindu, jadi penggurun bebere kami enda. Bage pe man Bandu kam bebere kami, si dilaki ras si diberu. Selamat, nakku, i bas enggo kam memasuki rumah tangga si mbaru. Tetaplah pupukndu rumah tanggandu enda, gelah rumah tanggandu enda pagi jadi rumah tangga si jadi ikuten, si jadi contoh, janah cawir pagi perjabunndu. Jumpa kam anak dilaki, anak diberu, tetap kam pagi erkemalangen man Tuhan. Sebab adina kita erkemalangen man Tuhan, uga pe pagi masalah si reh ku rumah tanggata, kita tetap ngasup ngalo-ngalosa. Kita tetap paguh ngalo-ngalosa kai pe masalah e rasken kai pe gelombang si reh ku tengah-tengah jabuta. Janah pe, keluarga si enggo ipersadandu, nakku, ula kal pagi ipesirangndu. Sebab keluarga enda perbanndu duana nge maka enda ersada. Jadina ula ka pagi perbanndu duana keluarga enda maka sirang. Me enggo, nakku, bage pe man bandu kam kakak Mamak Roy, ras turangku ergani-gani. Aku pe cibarem ngenca beluh ngerana, bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu perjumpanta. La lawes kami, nak. Bujur. Deklah kam nen kami. Me bage? Oke, mejuah-juah. Tetap setia. Age kena las pe kami nina ka. Bujur. Jadi beginilah. Bahasa Indonesia, dari tadi bahasa Karo semua ini. Nggak tahu bahasa Indonesia. Aku bikin bahasa Indonesia ya. Begini. A sampai dengan Q sudah berbicara mantap-mantap. Kami Z terakhir. Huruf Z ini, biar kamu kenal kami. Kami tidak kenal sama kamu. Kutanya bapak kam, berapa anaknya? Empat. Piga? Empat atau lima? Kupikir dua. Yang laki-laki satu, perempuan satu. Rupanya empat. Tiga wedok, satu lanang. Jadi, melantau kami pergi ke Bandung, kam kenal wajah kami semua ini. Ganteng-ganteng. Ya? Nenekndu yang itu, kami mamaknya, tuturnya. Ini kami mamaknya. Mamak kakekndu kami. Itulah dia ceritanya. Kalau gadis ini kami gak siap ini, gak boleh acara. Tapi nomor terakhir, gak apa-apa. Yang penting kita kenal sama kenal. Oke? Sepakat. Terima kasih. Ndungi perjabun bebere kami, duana kam ras turangku. Sehat kam, murah rejekindu pudi wari enda. Bage pe man bebere kami. Mungkin ia si nggak kenal sama aku ya, anakku ya. Aku Bandung. Hari itu waktu pas pasu-pasu, mamanya Kristi datang ke Bandung. Jadi, man bandu duana kam anak kami. Selamat kam menempuh hidup baru. I bas perjabun, nakku, pasti nanti banyak tantangan yang kam dapati. Reh melalana perbeben. Jadi palasna kal i bas perjabunndu, nakku, erkemalangen kam man Tuhan. Kuncinya itulah dia. Erkemalangen man Tuhan. Jadi Bandung pe kam kari, rajin kam ku gereja, mungkin ada ari jenda ningen perpulungen, perpulungen jabu-jabu, ma bage? Kam carilah di sana. Nah, jadi sangap kam i bas menempuh hidup baru, panjang perjabunndu, murah rejekindu duana. Me enggo, nakku? Bujur. Banci denga ka kita pulung bas ingan enda, ras ikut pe cuaca si mendukung. Bujur ning kami man bandu, puang kalimbubu kami ras kalimbubu kami si enggo reh bas ingan enda, ras si mereken ajar man anak kami, ras pe agi kami. Jenda ngerana aku man agiku. deban senina. Tah kiaga kak depan angen aku, kingko, kami seninandu. Ula kal tama-tama ukurndu, kingko. Sehat-sehat ya, kingko. Bage pe man bandu, nak kami. Bas wari enda, nak, enggo kam jabuken bana. Makana min i bas perjabunndu enda, nakku. Panjang perjabunndu, sehat-sehat kam. Jumpa kam anak dilaki ras anak diberu. Janah jumpa kam pencarin, nakku. Ula rubat-rubat, nakku. Keleng ate mama, keleng ate bapa. Makana man bandu si jabuken bana pe sehat-sehat, man agi kami pe sehat-sehat, jumpa rezeki, sangap mencari kita kerina. Aku pe labo beluh kena ngerana, si bere kalimbubu kami, ras puang kalimbubu kami kerina, si la terpilihi kami apai pe kam la erndobah. I jenda bujur ka kataken kami kerina, perban lengkap denga ka kerina lengkap. Aku mulih te kundai nari e. Cegi lalap ka. Iya. Kuden ka, lanai ka kali nari jelma e te. Aku ka nari enggo beda jenggo sekalak. Nah, jadi me tahanken kalah. Lang lit ka nomor ambe, les kari kirim kenari nge. Si nomor ambe ndai, e lo dalih, gelahna semangat mamak tari e te ku ka. Latih ko ka enak nina sange nari ndai, latih ko ka e te ko nina. Jenda saja tadingken kerina kal kubagiken nak. Si la pe lit undanganna terbeluh ka nge enda kulalap ngerana. Bage nina sange ndai, tading ka aku ban undangan ndai ningku, lang me labo lit rumah undangan. Ega gua kaban deba-deba lah gia reh. Lang si kataken ndai kerina, kupeseh kerina, ega gua kaban lakon lalap, lakon lalap le. Jadi kami pe bage kang dipereh kami, lit kang si lang reh e. Erbagi-bagi ka lah. Bage ka kandu je. Kugejap nge, lit je si kurangna la lengkap akap kami ka. Ega gua kaban, lit kang digantina. Bage-bagem nak, ola kitik ukurndu. Harus nge kita enda, gua gelarna, ih, bage ka kepe ate saja, ola nita mangku ukur. Gelahna kam pe sehat lalap, jenda nari ku lebena, ola nai sakit-sakit, ola lalap ka kari idah bas postingenna, ia nak ndai enggo ka tidur ka di hotel teku ka. Jadi aku pe bage ka, aku ka sekalenda teku. Jadi sehat kam duana ras impalta, enda kam enggo pejabuken ka si kedua kali. Lit denga dua nari me, nak? Dua. Aku pe lit denga ka dua nari. Mbere-mbere, ertu tukul kita, nak, gelah sehat-sehat kalimbubu te kerina. Aku pe lengkap ateku je kerina e, lengkap. Ola kari pas gilirenku kari sada pe lanai ku ja nari aku e. Kami dua nari nge. Ku ja nari kari aku e, nak, dua nari, sada dilaki, sada diberu, sada kanca dilaki. Gua nari kupulung kang teku kari bagi si marenda kerina. Jadi man kam kalimbubu kami kerina, sehat-sehat kal kena kerina, sehat-sehat. Aku kidah edaku e bage enggo ringut ia kertang nari, gua lah kari kami teku. Lus-lus sada, i ja pe enggo piga-piga nari nge beliganna teku, nak. Jadi, untuk kam anak kami, suku apa kam, nak? Walaupun kam Jawa, Jawa sana banyak kan Kristen, ya kan? Udah kam pasu-pasu, kam ambil orang Karo, kam ikuti adat orang Karo. Jangan nanti suka-sukandu saja kam buat. Nah, suka-sukandu tadi udah ada tadi yang kalimbubu kita yang ngomong, kalau sudah masuk orang Karo, pakaian pun harus jadi orang Karo. Berpakaian kita kalau orang Jawa, kan suka-sukanya juga kan, suka-suka dia mau celana pendek, dia ke mana-mana, kita nggak boleh. Nggak boleh di situ. Kalau namanya udah ada kalimbubu, di situ paling nggak boleh. Zaman sekarang yang kita bisa pakai celana panjang pun. Kalau dulu pakai sarung. Udah pakai celana, pakai sarung lagi. Itulah kalau udah ada kalimbubu, itulah kalau ada adat Karo. Nah, jadi man kam pe, anak kami, dan doni nandai, adina kita erjabu, labo lit la rubat nina. Saja tadu, menurut ka pengalamanku, aku pe petengahndu me la orang Karo, E jadi enggo rubat, si la man belasna pe mis ibelasken, mis nge ndarat kerina kalak Karo e. Catatna, nak. Catatna tandu, lit suatu saat jumpa ia kalak Karo, bahasa-bahasa Indonesia lah kita bas rubat e. Gelah angkana. Oh, berarti la kak pas kak netena. Enda jungut-jungut kita kari bahasata me siban. Catatna mis. Jadi, itulah ya anakku ya, walaupun dia orang Karo, kam orang Jawa, kalau orang Jawa, orang Karo pande. Pande bahasa Jawa. Tapi orang Jawa bisa nggak pande bahasa Karo. Jadi ada hubungan kita bahasa Indonesia. Nah, jadi jangan kam lupa belajar pula bahasa Karo. Jadi itulah dia, udah kam ambil anak kami ini, nanti pulang kalian dari Sayung ini, entah di mana pun kalian berada, ya bagus-baguslah kalian. Ya, sayangilah anak kami ini. Kalau di perantauan, nak, nggak ada nanti orang tuanya di sana. Kalau orang Jawa, jarang juga dibuatnya orang tuanya di sana. Kalau kami orang Karo, ada orang tuanya. Kamu udah ada sini orang tuandu, kan? Ah, jadi udah ada orang tuandu di sini. Kalau nanti orang Jawa, nggak ada dibuatnya orang tuanya itu. Kalau kita nggak cari. Nah, iya kan? Nah, jadi aku pe cibarem ngerana, jadi mejuah-juah, sehat kita kerina, mulih kita jenari enda, seh ku ingan kita masing-masing. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Purba mergana, Gurusinga mergana, Gurusinga mergana ka, Kembaren mergana, bage pe Ginting mergana, kam kerina, melala kal bujur ikataken kami man bandu, kam kerina kalimbubu kami, bage pe puang kami, kalimbubu kami, rikut pe puang ni puang kami, kam kerina. Sehat-sehat kam kerina, jenda nari kelupina, sangap kam mencari kerina ke depanna. I ja i bas kata ras pedah ajar si enggo iberekenndu man kami, bage pe man kempundu, bere-berendu, anakndu, anakta kerina enda banci pagi ipakeken kami i bas geluh kami, gelahna banci pagi kita aminna pe ndauh kempundu, anakndu, bere-berendu, kerina enda, adina lit pagi tenah kerjandu, tenahkenndulah pagi anak kekelengen kami enda, beberendu enda, kempundu e ku taneh Jawa melalui kami orang tuana i taneh Sayung enda. Kami pagi pesehsa kata tenah si isehkenndu atendu man anak kekelengen kami enda. Enda me anakku, Desi, Yosi, kerina kata pedah ajar yang udah dikasih pamili kita yang datang ini, nakku, ini sudah tanggung jawabndu, udah jadi tanggung jawab untuk membalasnya semua ini, nakku. Jika ada nanti undangan suka duka, kam udah ada namandu tertera itu dalam undangannya itu, diundang kam, kam pasti datang. Walau tidak bisa datang, karena ada dibilangnya tadi jumpa les katanya itu. Itulah nanti kam usahakan. Makanya berjuanglah kam untuk mendapat hasil, kumpulkan uangndu untuk undangan yang ada akan datang ke depannya. Enda me kalimbubu kami, aku pe lanai bo beluh kal gedang ngerana. Enda aku megogo kin ateku nde nari. Nande beru Karo, beru Gurusinga, bibi Sitepu. Nderbi nari kal udan ateku. Uga kal nge pagi kerja kempundu e bage ateku nande. Enda melala kal kukataken bujur man kam, turang kami, turangku si muda. Bekas pengarak-ngarakndu aku, turang. Enggo erdalin kerina kerja bere-berendu e alu mehuli. mehuli turang. Melala bujur kukataken man bandu. Bujur. Ya, em katandu kerina me bage. Labo ngkurangi kehamaten kuakap e. Labo terang. Gelah terang perukuren jenari ku seterusna. Rikut ras beras dem. Gelah meciho perukuren jenari pagi ku seterusna. Ena pencayondu. Ena amak dalandu ertayang-tayang ngukur-ngukuri si mehuli, jenari pagi ku seterusna. Ya. Kam si ngalo perinen, endesken luah adatndu lebe. Lanjut kam si ngalo ciken-ciken, endesken lebe luah adat. Luah pribadi kari lit ka kuaturken waktuna. Ya, masuk kam si ngalo perkempun. Ya, si ngalo perbibin, endesken lebe luah adatndu. Ya, si ngalo bebere, luah pribadi. Kerna luah adat enggo ka kami dung e. Ya, lanjut ku luah pribadi. Adi enggo dung cabinkenndu mis kam ku samping gelah kam erpoto. Enggo keri luah pribadindu kam si ngalo bebere, lanjut ku si ngalo perninin. Lanjut ku si ngalo ciken-ciken. Lanjut ku si ngalo perkempun. Maka puangndu puang kembar mergana lit luahndu. Ya, kam puang kami kembar mergana. Mis kam ku samping, Mami, gelah kam erfoto. Ya, terusken ku Singalo Perbibin. Adi lit kam sukut ngendesken luah atendu, kenca dung kari Singalo Perbibin e, lanjut kari ku kam. Adi enggo dung, cabinkenndu, mis kam ku samping. Mis kam ku samping gelah erfoto. Ai, la keridah jenari, ligen. Ya, terusken ku sukut. Enggo, bo serser kam kerina sukut ndai. Sekalenda lami kalimbubuta kita. Oke. Bibi tua kari lebe, e maka kam, e maka impal kami Desi, e maka na penganten si dilaki, e maka mama tua, e maka kam kerina kalimbubu kami Tarigan. kami, i ja i bas kam perjabuken permen kami, i ja mulai wari Jumat seh i bas paksa enda, i ja enggo percayakenndu kerna bas perjabun permen kami. Jenda kalimbubu kami, ntah ja gia akapndu kurang tengteng payona i bas pendahin kami. Si enda kalimbubu kami, ola kal cangkut ukurndu, ajarindulah kami rusur, gelah jenda nari ku lebaina banci kami reh beluhna nehken kehamaten man kam. Jadi, i bas la beluhna ras kekurangen kami e, ola kal saut sangkut ukurndu, banlah tambah kejuah-juahen. Jadi jenda nin kami, la erlupa ertoto man Tuhan Dibata, gelah i ja kam i bas pejabuken permen kami, sehat-sehat kam, tambah rejekindu jenda nari terus ku lebaina. Bage ka pe man permen kami. I ja kam bas piga wari si lewat enggo ngaloken pemasu-masun i bas pastor nari. Si enda ailah ipakaindu tengah jabundu. Jadi man kam permen kami, ajarindulah anak kami e, uga situhuna perdalanen kita adat Karo, gelah ia pe pagi lit ka kerja si bagenda rupana, enggo beluh ia kari ngikutken uga kin adat kita kalak Karo enda. Jadi bage ka pe man kam anak kami, kam bantu permen kami ini. Macam mana adat kam, kam ajari permen kami ini. Aku pun nggak panjang lebar ngomong, banyak kami sini, sega nambahi saya. Sehat-sehat kam. Kam pe bage kerina turangku, apai pe kena la kupilihi. Engkai rehindu ndai dadi donggon permenndu nindu. Ala ku beluh ateku enda. Age papalai sitik ma bage ula tambai kaina. Ya. Dai kudidong sitik, nande tambun kue. I bas nusur-nusur matawari e, kudidongken ka kena kerina turang Tarigan mergana. Bapa kami, e maka didong-didong la ketadingen kena kerina kudidong. Kasakai kena kemerahen Tarigan Tambun mergana e. Sehat-sehat kena kerina man penggurun kami, ingan ergani-gani, anak berundu si nterem e, turang bapa, nandai Biring, nandai Karo. E makana morah kal min ate kami, nandangi aron bibina e turang. Agia i bas morah e meriah ka nge ukur kami, ban enggo ka endeskenndu man sembuyak kami Kaban mergana e, jadi anak kami turang. E maka em jadi tambah bere-berendu, turang sintua nandai Biring. E makana didong-didong aron bibina morah ate kami. Lagi jadi Ginting mergana anakndu e, bibi. Bali nge arah Kaban mergana. Bere-bere Tambun kangka nindu aron bibina. Sehat-sehat kal kam menjabuken bana anakku. Panjang kal perjabun. perjabun kena arah Kaban mergana, nande tambunku. Mbue bujur ya. Nina mami kami, bage pe rikut ni kam nina turangku. Mama, mami, selamat kam pejabuken impal kami. Ertoto kami gelah jenda nari kam ku lebe, sehat-sehat kam kerina, gelah alu si e meriah ukur kami natap anak berundu. Arah si e kerina terpuji gelar Tuhan, arah jabundu kam kerina kalimbubu kami, mehaga kami kerina anak berundu natap-natapsa. Jadi, bas kerja si sendah mama tua, mami, bage-bagem ngenca kebeluhen kami kerina anak berundu. Bas kinibeluhen ras kelanga kesupen kami mama, i bas si e ersentabi mindo maaf kal kami man kam. Gelah jenda nari ku lebe ajar-ajarindu kami rusur bere-berendu kerina, gelah bage wari si pepagi banci kami erngasupna. Erpehuliken kerina kerjandu, kam kerina kalimbubu kami Tambun mergana. Jadi, aku pe si bebere Tambun labo gedang erbelas, lit kami si nambahisa. Pai nari kita nambahisa. Nandangi Tambun mergana enda. Jadi, enda mindo maaf kami lebe si man si ngempo i beru Tambun. Jadi, perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Jenda aku mewakili bapa kami jenda ngerana. Jadi, man mama kami ras mami kami, sangap lebe kam i bas manteki perjabun kerna agi kami. Jenda tambah-tambah kesehatenndu ku pudi wari enda, gelahna banci tetap kepkepndu kami kerina anak-anakndu i bas ngelakoken kerja si bagenda rupana. Jadi, man kam agi kami si njabuken bana i bas wari enda, sehat kam ras senina kami. Jadi, tambah-tambah rejekindu. Jadi, ajar-ajarindu kari senina kami enda i bas uga atur-aturen i bas Tambun mergana, gelahna erpengangka uga ia adat Karo. Mungkin kari tah mulih ka kena ku perantauan, si enda pe uga seharusna i perantauan buatndulah kari jah keluargata, adi lit kin kari merga Sinukaban, e ka ban jadi orang tua, gelahna mengerti senina kami enda akan adat Karo. Jadi enda me arapen kami, selamat i bas mendayung perahu si mbaru, sehat-sehat kena duana, jumpa rejeki. Jadi man kam kerina kalimbubu kami, maba kami bage pe ras silih kami, terus ku nini Karo kami kerina, sehat kam i bas kerja si bagenda rupana. Jadi, nterem kami jenda si beru Tambun, mungkin kari tah tambahi bapa, tambahi niko, enda me sitik i bas kami nari. Bujur. Kerina kalimbubu kami, Tambun mergana bage pe puang kalimbubu kami seh ku puang ni puang la ketadingen. Apai pe la iakap kami ndobah. Kalimbubu kami, enda me kami nandai turang, eda permen kami. Enda me kami beru Tambun ndai, adi ningku, beru Tambun aku. E maka, la gia bagi ukurndu, pereh kami, ula tama-tama ukurndu kam kerina kalimbubu kami, tama kesehaten, ras kejuah-juahenlah man bandu kerina kalimbubu kami, gelahna kami pe anak berundu, malem ka pe ate kami natap-natap kam kerina. Jadi, kataken man permen kami ras anak kami, aku di bahasa Indonesia erpasir-pasir, la kubeluh bahasa Karo saja aku. Permen bibina, sikeleng-kelengen kam ras anak kami ai mai. Kelengi ka ulihndu ncari, kelengi bibindu ras bengkilandu, maka keleng ka kari ate anak kami ai bapanta ras nandaita. Jadi, kai nina ndai bengkilandu si arah lebe enggo ngerana erbelas man bandu? Banlah kata Dibata palas perjabunndu e. Aku di ngajarken kam labo aku beluh. Aku pe man ajaren denga, ai enggo metua. Maka nandangi kam pe kalimbubu kami kerina, i ja pe gia akapndu pendahiken kami dahinndu, la pas kami mindo maap. Sehat kam turang, eda, nandai kami, man penggurun kami. Mulai kin nderbiso, kutingkah jambur enda, enggo me kurang-kurang sada kelekep. Turang kami e, para kami e bagai kal ateku. Sembiring mergana uga nge ningku man kalimbubunta e turang. Ajari aku turang, ajari aku impal. Sehat kam kerina. Turang, eda permen kami. Apai nari kam si beru Tambun Kendai? Ah. Ya, beru Tambun. Ai, tenang si begi-begi lai. Ula kari pula aku ya. Enggo mulai e. Dido, dido, nandai Tigan Tambun morah kel ate bibina. Uniken bapandu kam ku Bandung ah permen bibina. Gelah ula idah bibina, gelah ula atena morah bage me nina. La teh kami permen, enggo pasu-pasu kami Bandung ah permen. Uga nari nge ning kami nuri-nuri permen bibina. Ena beru Tambun ndai, lit denga beru Tambun ndai, ola kam sangsi. Aku pet beru Tambun ndai. Melala denga stok bas kalimbubu enda. Adi beru Tambun ena kuseh kel randalna kerina. Masa depan pasti cerah, anakku. Adi la udan. Belang sawitta, belang salakta, anakku. Kuja pagi sitamaken adi la kin man beru Tambun bage ate bibindu e. E maka kam, nakku, la ndoh-ndohsa, nakku. Ula tawai. Lah. Maulah ate kami, la kami beluh nuri-nuri, kalimbubu. E maka kalimbubu baba-baba permen kami ndahi kami, ula kam cara surduana. Ia ah, lang nindu bage kinatana, ma idah-idah kami, makana idah kami bage morah kel ate kami. Me payo beru Tambun kerina. Uga banjuh ka adatna pendahinna. Labo unikenna. Ula kin bagena nandai kalimbubuta. Aku labo mbiar kalimbubu e bage kuakap. Ege kalimbubu sehat-sehat kena kerina, mejuah-juah, sada pe ula magin, e me arapen kami. Si kurang-kurang pe bas kami, teh kami nge tutupindu kerina. E maka la kami sangsir kalimbubuken kam, janah kam pe ula sangsir anak beruken kami. Melala gia kekurangen kami, kekelengen kami, la keri-keri man bandu kerina kalimbubu Tambun mergana. Eda permen. E maka dahi kami kerina, bibindu e, bengkilandu e, nakku, gelah tandaindu kami. Kuja kin enggo seh perdidong enda. Aku bage ngenca beluh, aku la. Iya. Bujur turang, bujur eda, bujur man bandu kerina, kalimbubu kami. I bas paksa si enda, eda turang, kami meriah kel ukur kami turangndu sipemeren. Engkai nindu min, erkite-kiteken tambah anak kami. Nah, tambah anak kami rehna i bas Pulau Jawa nari. Tapi i bas paksa si enda, kam anakku, bagi anakku kal kuakap ia Yosi, kami semua ini satu nenek kami sama bolang kami, mertuandu yang laki-laki ya. Satu nini kami kalau bilang orang Karo ya. Jadi buat kalian berdua, anak yang kami kasihi, selamat menempuh hidup baru. Kiranya kasih karunia Tuhan Yesus menyertai rumah tangga yang baru. Ya, anakku Desi, nande Tigan, morah kel ateku ngenen kam situhuna, tapi nderbih kukataken man impalndu asak pagi Desi ya jawab ningku, "Ah, udahlah, Mak, udah lakunya dia," nina. La ia nggit, nak, e maka nande nari lalu lalang ia maba jaong, sitik kungilasna Desi. Ih, anenga iko ningku, "Ah, Desi ndai," ningku, "Ah, udahlah, Mak, udah adanya abangku." Doaku menyertai Kak Desi sama abang, e ngenca cakap impalndu, nakku, ya. Jadi ban bandu, eda, sangap kal kam ya, eda, nande kami, sehat-sehat kal kam, eda, ban penggurun kami, kami perberunndu, si seh kal melalana kekurangen kami, eda. Ya, eda, jadi mejuah-juah kam kerina, eda kami, turang kami. Sangap sikerajangenndu, sangap sikerajangen kami. Enda me cakap kami, apai nari si nambahisa kaka la tena ngerana kam nak ke? Kami enggo dung, kami enggo ersada nde arih kami. Ah, enda tua, kami enggo ersada arih kami. Kami labo mesera kal ben katanken tua. Enda tetap di ibas mejuah-juah. Jadi kami ibas anak beru menteri, man bandu puang kalimbubu kami ngucapken selamat lebe man bandu mama ras mami, ibas kam enggo ndungi peradaten eda kami. Me bage, enggo sah eda kami lah, eda kami kal bage, sebab turang kami enggo bu Sinukaban mergana bandu. Kami beru Sinukaban ndai, Deli Tua nari. Nah, jadi tandai-tandaindu kami ya, turang. Kenalin ya, turang. Nah, ini beru Sinukaban juga. Jadi sama kita gitu. Nah, satu merek dia. Nah, cuman kam marga Sinukaban, aku beru Sinukaban gitu. Nah, itu ajanya bedanya. Nah, jadi tanda-tandai kami. Jadi man bandu mama ras mami, selamat. Ibas kam nggo ndungi perjabun eda kami ras turang kami. Sehat kam terus ku lebe wari enda, segelahna banci tetap ngajar-ngajari kami anak beru menterindu. Nah, jadi man bandu pe, eda kami ras turang kami, selamat menempuh kehidupan yang baru. Kami yakin kam pasti mampu, sebab sudah dilandasi dengan pemberkatan dari Tuhan. Nah, jadi apa yang kam telah terima dalam pemberkatan itu, itulah landasan dalam rumah tanggandu yang baru ini. Nah, jadi jalanilah hidup yang diinginkan Tuhan, agar kam pun mendapatkan apa yang kam inginkan. Sebab kalau nggak kita jalankan apa yang diinginkan Tuhan, tentunya kita pun tidak akan mendapatkannya di dunia ini kalau tidak sama-sama menjalankan. Jadi tetap berserah diri kepada Tuhan, ikut aturan Tuhan, biar mendapatkan kebahagiaan. Nah, jadi man bandu pe kerina puang kalimbubu kami, Tarigan Tambun mergana, sehat kam kerina. Segelahna tetap ngasup ngajar-ngajari kami anak beru menterindu. Sebab adi anak beru menteri ningen e enggo teruh nge me bage, enggo teruh kam datas. Jadi adina la kam kari si ngajari kami si teruh e, mungkin si datas e lanai kari tandaisa kami bage. Jadi gelahna arah si enda pe marilah semakin persada kita, segelahna semakin erat persaudaraanta, saling sitandan kita akap kami bage ia. Jadi enda me ngenca si banci ibelasken kami, mungkin lit si nambahi bas kata enda. Kam kerina teman sedalan kami, kam kerina. Ja bas paksa enda, kami bas gelar anak beru menteri ngatakensa man bandu puang kalimbubu kami, i ja mungkin, ja nge anak beru menteri kami ndai atendu, enda ula tama ukurndu puang kami, situasi ras kondisi nge erbansa. Jadi, man bandu puang kalimbubu kami sukut Tambun mergana, terkhusus silih kami ras turangku, sangap kam pejabuken permen kami. Sehat kam kerina sukut Tambun mergana. Janah pe ban permen kami, sangap kam i bas pejabuken bana. Jalilah perjabunndu bagi perjabun kalak Kristen. Dalam arti ertuah janah bayak, labo pagi menyatakan bahwa sen jadi utama permen kami. Tapi jumpa kam anak dilaki, jumpa ka kam anak diberu, em harta si paling merga iakap kami. Rikut ras toto kami ka pe man bandu permen kami kam duana. Janah enda lit bagi kami berita bahwa dung kerjandu e mungkin mulih kam ku kota Bandung. Me bage. Jadi bas paksa enda, harapen kami anak beru menterindu, kam puang kalimbubu kami, i ja mungkin pagi lit ka tenah bas kami, e bicara ndauh pe kam Bandung nari permen kami, la gia pagi seh batang dagingndu ku jenda, sen dolah gere. Me bage nita. Ai batang sen pagi re, batang sen. Les lah gia. Bage ia. Ai maka nanggo meriah pagi ukur kami. Jadi, i bas paksa enda, ya, Tuhan tetap si masu-masu kita kerina, bujur nin kami ban Tuhan. Bujur. Apai nagi kita si nambahisa? Si nikelengi Tuhan. Si nikelengi kami kam kerina, anak beru kami, bage pe ras anak beru menteri kami. Jadi i ja ndai enggo kam ngerana nandangi kami, ntah i ja lit kurangna perbahanen kami, ntah kurang sikap nindu, si enda kerina anak beru kami lanai lit iakap kami kurangna, janah enggo sikap iakap kami kerina. Jadi, janah bage pe kam ndai si beru Tambun, ja ndai kam erberas, morah ate kami nindu. Jadi bas kami beru Tambun e lit denga stok, melala denga. Jadi kamlah terbeluh nandangi permenndu, ntah pe kempundu. Jadi ula ka kami suruhndu reh ndahi kam. E la pas anak beru kami. Kamlah reh man kami. Adi ras kami kalimbubundu khususna Tambun mergana, sitik pe la mesera. Seh senangna arih ras kami. Jadi e makana kamlah kerina beru Tambun, anak beru kami, terbeluh kam nandangi permenndu, bage pe kempundu. Endam iakap kami. Jadi yang bage pe nandangi kam kerina anak beru kami, bage pe ras anak beru menteri kami. Kami pe ertoto, gelah kam pe tetap kerina lit i bas keadaan sehat-sehat, janah jenda nari ke depanna jumpa rejeki kam kerina, gelah banci erpaguhna kam kerina guna ngepkep kami kalimbubundu Tambun mergana. Jadi, i ja ndai toto ras kata-kata pedah nandangi turang kami, enda melala ikataken kami bujur man bandu. Tuhan si masu-masu kerina katandu, gelah banci turang kami pe ras silih kami, i bas ia manteki perjabun si mbaru, tetap Tuhan pagi si masu-masu i tengah-tengah jabuna, janah ia pe malem pagi atena i bas perjabunna, janah kami pe kalimbubundu malem ate kami, kam pe kerina anak beru kami bage pe ras anak beru menteri kami, malem pagi atendu. Jadi endam kuakap sitik kata i bas kami nari, sehat-sehat kam kerina, janah mejuah-juah kita kerina. Tuhan tetap si masu-masu kita kerina. Bujur. Tambun mergana. Atur-atur pertendisndu, sekali reh kami nalami kam. Ya, penganten, mari ku jenda kam. Erjabaten kami penangkih dage gendang dui. Gelah rasa. Surut kam anak beru Tambun. Asak kalimbubu kami Tambun mergana anak berundu e. Takan kalimbubu kami Tambun mergana. Man banta anak beru Tambun, taruhken kalimbubuta ku jabuna. Ya, surut kam anak beru Tambun. Kam tetap pasinganndu kam kalimbubu kami. Kalimbubu kami Tarigan Tambun mergana rikut ras Tambun Sidalan. Enggo me nangtang segala malandu. Bage pe kam anak beru Tambun rikut ras anak beru Menteri. I bas nese-nesena matawari e. Enggo me nangtang segala malandu. Nangtang nipi jahat nipi gulut. Sehat mejuah-juah kam kari kerina. I bas ndungi kerja kalimbubuta Tarigan Tambun mergana. Bage-bage anak beru Tarigan Tambun rikut ras anak beru Menteri. Bage pe nandangi kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Ini acara si man terusen kami. Saja, adi nurusa kam kari ngadi landek labo kami beluh. Kata tertinggal-tinggal kam kari bas bukuna, ja kari buku gendang e, je kari kita ngadi landek. Bravo. Ya, sekali.